May pa-Christmas si Ma'am Joy. Pati piling yang, meron. Woo! Ayun, no? Nakapila. Pati piling yan, nakapila rin. Ay, grabe sila. Ayun na. Ayun na. Kay Pacman na, kay Pacman. Oo, tama. Kay Pacman. Ipaliwanag. Yeah, bless. Ayun eh. O, sa anak daw, ah. Sana all may anak. Dalawa anak daw. Thank you, Ma'am Joy. Kabit ni Ma'am Joy, oh.